Нӕ республикӕйы хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз абон кусӕг балцы ӕрзылд республикӕйы ахсджиаг объекттыл. Фыццаг бабӕрӕг кодта тарнизы диспансер ӕмӕ федта, йӕ арӕзтад куыд цӕуы, уый. Медицинон объект цӕттӕдзинад у 5%. Кусӕг балцы рӕстӕг ма бабӕрӕг кодта национ музей. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ныр дзы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кӕй цӕуы. Фӕуыдзысты иннӕ азы кӕрон. Желтый цвет внизу был, это знак земли, это производство. А знак земли, он в виде чего? Орнамент. Орнамент? Просто орнамент? Да. Орнамент, который символизирует То есть это три зоны как бы космического устройства, как когда-то индоевропейцы мыслили себе мироздание. Тускъаты Таймураз бабӕрӕг кодта дыууын ӕвдӕм скъола дӕр. Ныртӕккӕ дзы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цӕуынц. Бӕстыхайы ӕппӕт дуӕртты сфидар кӕндзысты. Объекты алывӕрстӕм куы базилой, уӕд та банывыл кӕндзысты скъолайы спортивон фӕз. Кусӕг балцы рӕстӕг ма бӕрнон кусджытӕ федтой ӕстӕсӕм микрорайоны сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны арӕзтад. Бынат дзы уыдзӕн 280 сывӕллонӕн. Уыдзӕн дзы бассейн дӕр. Абон ма кусӕг балцы рӕстӕг Тускъаты Таймураз ӕмӕ бӕрнон кусджытӕ бабӕрӕг кодтой Рахизфарсы, Ӕрӕфы ӕмӕ Алагиры районтӕ. Сейчас это треть всех объемов, которые мы освоили на сегодняшний день. Все объемы это по строймонтажу 228 миллионов, а с оборудованием, которое мы тоже будем ставить, это получается 242. Естественно, там с небольшим. Идем вроде по графику. Наверное, мы так для себя думаем, что мы опередим график хотя бы на месяц-полтора, чтобы не под самый Новый год зайти. Мы планируем где-то к ноябрю.